Бүгін Санкт-Петербург қалаһы гүзәлдәрдән гүзәл башҡорт ҡыҙҙарын бер урында йыйып, Санкт-Петербург һылыуҡай 2020 матурлыҡ бәйгеһен үткәрә. Әлеге мәлдә бында Башҡортостандың төрлө район төбәктәренән башҡорт йәштәре йыйылған. Әйтер кәрәк, ғаризалар конкурсқа 26 ғынуардан алып, 21 февральға теклім қабул етілді. Бүгін хайлау тұры. Һәм апрель айында гала-концерт көтілі. Ойыштырылсылар білдәләуінсә, Санкт-Петербург халуқа 2020 конкурсы қалған конкурстардан бүтінләй айырылар. Әбірі ғақ қыздардың несі кәдірләнгәне көт халайық. Қорқуларымды, сәхнәнән қорқуымды, публиканан қорқуымды, ошының үйдімдә зур эшләүдә тип төп мақсат итеп қоям. Дәлиям, туптай түңәрәк, атам, әсәм, һеңлем дә бар. Шөкөр, тағы ни кәрәк? Та кастинг үтте, қыздарды күрдек, олармен аралашып алдық, бик матур қыздар бұны айрымса, айрылса шатлық зор һәм ішті башларға әзірбіз енді. Санкт-Петербург халуқай конкурсының төп мақсаты болып, ол қыздарды өзәрін икінсі яқтан асырға әйдәу һәм өзәрінің милли үзінсәліктәрінә күз халырға. Ә бүгінгі күндә бик тулқынландым һәм сәхнәләлә күренде, чөнки мин саҡҡыны йәштә түгеп ебәрдем, шуға шулайыраҡ һөттө инде. Минең исемем Айзелә Мөлөкова була, мин үҙем Мәскәүҙә уҡып йөрөйөм һәм ял көндәренә Питерға ялға деп килгәйнем. Ниһайәт, мин Һылыуҡай конкурсының һайлап алыу турына эләктем һәм минең өсөн был бәхет, сөнки бында мин үҙемдең дуҫтарымды күрҙем. Минең уйлауымса, был конкурсҡа нисектер әҙ булһа ла теге кереп ҡарау, эстән ҡарау, нимә барғанын ул күпкә ҡыҙығыраҡ, сөнки ғүмән алғанда мин Мәскәүҙә булып, төрлө конкурстар артынан, саралар артынан һәр саҡ күҙәтеп барам һәм был конкурсыла мин белә инем, күргән инем, ҡыҙҙарҙы күрҙем, барыһы ла сибәр, барыһы ла матур һәм һәр береһенә мин әлбиттә тырышлыҡ теләйем, ҡыйыулыҡ теләйем. Күберәк дуҫтар табырға тырышығыҙ был конкурста һәм барыһы ла матурҙар, барыһы ла еңеүсе тип уйлайым, сөнки улар бында килгән. Бер яҡтан ҡайтҡы ла килә инде. Эш бляҡта тапһам, бляҡта ҡалырым тип уйлайым. Әгәр ҙә эш бляҡта булмаһа, ҡыуанып тор бергә ҡайтыр инем. Ошо ҡалаға күптән хыяллана инем килергә. Бында минең һеңлем йәшәй. Санкт-Петербургта башҡорттарҙың үҙләренең ойошмаһы бар. Кисә беҙ улар менән бергә беренсенән Шаймұратовҡа арналған диктант яҙҙыҡ. Унда мин шул тиклем дәр дарман алып, шул тиклем үҙебеҙҙең башҡорт ҡыҙҙарына, егеттәренә һоҡланып ҡайттым. Улар ошо миллион городта башҡорттоң телен, данын мин башҡорт тип йәшәп аталар. Бүгенге ойошторған ибет бөтәһенә лә ҡыҙларға, ҡатнашҡан ҡыҙларға, улар бөтәһе лә һәр бер номинация еңәсәктәр. Сөнки иң һылыу гран-при булмаһа ла, беҙҙең башҡорт ҡыҙҙары юғалып ҡалмаясаҡтар. Уларға мин уңыштар теләйем. Улар шул тиклем нәзәкәтле, һылыу, саф һылыу башҡорт ҡыҙҙары. Бөтәһенә рәхмәт әйтәм. Һеҙгә мына шул Петербургта бит мин башҡорт тип башҡорттоң данын күтәреп йөрөү үҙе ҙур батырлыҡ. Ә ошо ярышта ҡатнашыу уларға тағы ла икеләтә ҙур батырлыҡтыр тип уйлайым. Ысын башҡорт ҡыҙҙары сығып сәхнәлә торғанығыҙ өсөн, килеп сығып үҙегеҙҙе күрһәткәнегеҙ өсөн һеҙгә ҙур рәхмәт. Ысынлап та ҙур ошондай миллионлы ҡалаға килеп, башҡорт рухын, башҡорт телен, башҡорт ҡатын-ҡыҙын күрһәтәм тип тороуығыҙ үҙе ҙур эш тип һынайым мин. Һеҙгә алда уңыштар, һәр берегеҙ үҙенсә матур. Ҙур рәхмәт. Санкт-Петербург халыуҡай 2020 беҙҙең башҡорт йәштәре араһында иң сағыл сараларҙың береһе булмаҡсы. Алда ҡыҙҙарҙы уҡтанатыу,
этнофотосессия, ашхыл конкурстары һәм башка мастер-класстар көтеп кала. Дүрт атна эчендә кызлар бер-береһе менән дуслашып, конкурска төплә әверлек алып барасаклар. Әйтер кәрәк, кызлардың һәр береһе гүзәл зат, һәм улар менән беҙ тибән һеҙҙе таныштырырға әҙербеҙ. Матурлыҡтың юҡтыр сиктәре. Һеҙҙең менән Айгөл Байназарова булды, Санкт-Петербург ҡалаһы.